Asal misi duck ya bébék. Bébék putih. Duck white. Bébék muani. The duck mense. Ngejuk bébék. Dakep. Dak, dak, dak. Kan dakep. Bébék di enduté. Daki. Dak, engkén. Nah, cang matakon kéné. Nah, nah. Yén bébék sing ngamah yéh. Bedak. Cak, cak, kurécak, angocak, kocak, segara kocak, kepencak. Ikadak, ngetaktak, ngetéplak, kalut empuk, kadi panggang, sabilang singuk, baongné bengkang. Wayang wong né. Drama ba sing laku né. Wayang wong idupan. Drama sing ada ngalih. Drama. Ada. I Kedis mangis, meringis, matinggah di kayu mangis. Suarannyané nguas-nguis, sabilang peteng abu lingis. Bé bungut ci nguas-nguis gén. Ngis, ngis. Isikap serkap menangkap nyaru-nyaru ngasih. Yé. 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 Eh, mike, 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 bungut. Ih. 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 Eh. Pragina apa kejengat-kejengit gén bungut ci? Belén sing ngomong-ngomong, ada pragina sing ngomong-ngomong. Ih. Ida dané sareng sami sané wénten iriki ring Art Center, puniki pragina pasti grogi. Tapi cang ngorahin ci pang sing ci grogi, cang tuutan. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Pang lebih kuat dari bawah. Tarik napas. Tahan 1 minggu. Bungut ci acara menyambut tahun baru nih. Bungut kejengat, kejengit kan matur pang seken. Inggih. Inggih, ida dané bungut ci. Inggih, ida dané, Bu. Ida dané sareng sami punapi gatra? Inggih, suksma puput. Adi puput bungut. Adi puput, inggih, ida dané titiang sareng sami, punapi gatra lanjutkan. Inggih, lanjutkan. Sing ate sambungkan munyi. Nggih, sambung munyi. Eh, lima belar, ci. Eh, men, ini, ini. Ya, ajak ngorta, ci. Si, cang bingung ngigel dini. Adi bingung? Biasane nak sing ada mabalih. Né jani tongos pesu sing maan cang, no. Tapi kan apa alih ida dané mai, nak? Karena acaranya pasti suung badung jani jak. Tapi suksma ida dané kayun nonton, nggih. Kayun nonton. Ha. Kayun nonton suksma, terutama Bali TV. Inilah ciri melestarikan ngajegang seni budaya. Kayun nonton tiang suksma. Biasane di banjar-banjar sing ada nak mabalih. Ané mabalih? Paling pemangku jak seka gong, nggih. Tapi kan ci harus suksema. Ini. Pidan ini sing ada sing nak negak dini cang inget. Yén kembali ke zaman pidut lah, salah itu. Tapi karena kepenuhan. Wih, duduk ke di candi-candi. Di belakang aget misi paku sing ada bek misi pesenten mabuah jelema sini. Nah, tumbén. Nggih, titiang suksema. Sapuniki sampun niki ciri ida dané bangkit dari kesenian Bali. Titiang bangga dados seniman yén kayun ida dané nonton titiang suksema. Napa? Kayun nonton? Suksema pang banget. Apa buin? Kayun ngalih malih. Maksudné? Ija ja ada odalan ini kan penonton uli seluruh Bali ada. Ada odalan? Ya ada odalan di dalam pusat Balé Agung ngotonin ngaben peroras nganten. Ket? Ket ko melesin kucit. Ngalih? Alih hiburan. Hiburan ané alih. Grup tiang niki online. Carané? www.topok.com.sugih.ngalihgaé. Eh, bungut sih. Tapi da ja kéto, Pak. Maténé jani kan kayun ida dané nonton. Sing ngortaang drama ba sing laku. Drama sing ada ngalih, prémbon sing ada ngalih, bondrés jani paling ramé. Tapi dingeh cang ci ngelah orta, ngelah bisnis jani ci. Bisnis magenep ba jemak cang gaé. Mak, bisnis apa to? Béh, pidan ngalap bungan jepun duduknya. Lais to, lais. Ji 50 pidan akilo, jani ji 2 tali sing ada meli. Turun harga to. Kan tias jamul cang ngocok punyan jepun. Jani bisnis apa to? Bisnis dadi guide, cang. Guide? Dadi guide. Ngelah tamu ci. Wéh, tamu cang né matané kupit putih-putih, enep-enep to tamu cang to. Oh, kané marero di pundukané to. Ah, to bébék cang to. Adi marero di pundukané bébék, mara cang madagang bébék, bébék petang ci dini. Oh, men tamu. Matané kupit putih-putih, awakné enep, Jepang tamu. Oh, Jepang. Bisa bahasa apa gén tau di guide? Bahasa Jepang, bahasa Itali, Prancis, Inggris, dogén bahasa Betara takonang cang. Prancis, Itali, Jepang, Inggris. Inggris, bener. Coba bahasa Itali. Itali. Oh. Italiano, guardare, signora. Cappuccino. Itali. Cappuccino, cappuccino. Asal bo Itali, no, no, si No. Itali. Kalau Prancis? Bonjour, watalebu. Oh. Prancis. Prancis. Kalau Jepang? Jepang, tadawa jeg Jepang. Ta? Tadawa. Watashi wa anata namba wa genki desu ka? Kalau selamat tinggal bahasa Jepang né? Sayonara. A. A. Yén kantong sing misi pipis? Sakukurata. Ta. Bertal. Yén kuluk tan pleg montor? Asuku seda. Kan ya, da. Yén nak majalan batisné perot? Kaki tak rata. Udah tak rata. Kan sing rata baé, sing kan perot jalan ini. Ci, gaé-gaé, ci. Oh, kakiku tak. Nah, apa takonang ci? Yén ngidupan sepeda motor sing hidup-hidup? Aki tak ada. Ngudiang ngurusang aki. Mu motor ci da jén aki ngidang ci mulih ka Bangli. Kabut di Kintamani. Sayong. Di sayong. Mu takonang Kintamani kabutin sayong adané to. Nah, itu bahasa Jepang. Yén bahasa Inggris, bahasa Inggris. Bahasa Inggris, halo. Eh, gitu. Yes, no. Artiné? Klés celana. No, yes. No, yes. Celana klés. Bahasa Inggris. Ah, bahasa Inggris. Oke. Kalau selamat pagi bahasa Inggrisnya? Good morning. Pang cara jit sampai meju bunguté to. Mula harus kéto, yén orang good morning tamu sing ngerti harus pang maplisutan bunguté. Kayak gitu. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi. Ada tamu 11 bisa benjo bungut saya. Selamat pagi, good morning. Good morning. Selamat sore. Sandi kala. Wéh, bahasa Bali to bungut ci. Bahasa Bali. Cang bahasa Bali to. Cang bahasa Bali, ci bahasa Inggris nak ci. Mumpung bahasa Inggris. Oke. Yén nak bajang. It is a girl. Pang sibak to bunguté to. Ngelah ci kuluk helder. Ngelah. Bang tulang kuluk ciné ngamah tulang, ngamah tulang sibak manggo bungutné. Ha. It is a girl. Yén nak bajang? Girl. Bajang wayah? Gel, gel. Adi dua kali. Men ba wayah bajang mapelui pipiné kan gel-gel adané. Baik, baik, guys. Nyak beneh, nyak kucing bahasa Inggris, yang penting ida dané nyak kedék suksma. Artiné? Anggon bahasa Inggris, anggon ngalih gaé. Pang nyak? Pang nyak kedék bin mani alih, mana amplop cang. Amplopné uliang cang. Oh. Pisné celepang. Pang ada anggon meli nganti saput ling bidan benyalatig saput. Yén kedék to kéngkén maksud pang nyak kedék? Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. 2 tahun. Oh. Tertawa 2 menit. Menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ke Bangli apa? Jadi ke Bangli. Men dini di Arja Chandra kedék awai. Ha, ha, ha. Buduh artiné. Oh, gitu. Nah, mumpung bahasa Inggris. Hah? Mumpung bahasa Inggris. Oke. Kalau sakit bahasa Inggrisnya? The sick. Hah? The sick. Pang cara tuké sukak. Kéngkén taén cing nepukin ujan lokal. Oh. Pang mapras-prisan bunguté wis uyéh. The sick. Sakit the The sick, misi the, misi the. Sakit panas dingin. Demam. Siasané deh. The sick, demam. Misi the lemah lengah, Ci. Sakit batuk. Dekah. The sick, demam, dekah, misi the lemah lengah, Ci. Sakit sing ngidang ubadin. The pain. Adi the pain. Beh, sing ngidang ubadin to urusang. Jak tedunang banjaré nyang nyang onyang enyong anjing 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 anyong enyong onyong enyong. Gabiut kadang di situ. Teka tukang komporé sor-sor nas jak cicet. Arta sedang ira Wéh, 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 wéh. Mantuk. Matakon banjaré nyén mati golék. Jangan ngomong aja. Bungut iye. Nah, soso dulu, sik. Kalau bébék bahasa Inggrisnya? Halo bébék, so. Tahu bébék? Oh, kita kituk pangsek nasi. Kalau bébék? Duck. Duck. Asal bébék, duck. Duck. Asal mesti duck ya bébék. Bébék putih. Duck white. Bébék muani. The duck man, sir. Ngejuk bébék. Dakep. Dak, dak, dak. Kan dakep. Bébék dinduté. Daki. Dak, enggen. Nah, cang matakon Nah, ngisi. Nah, nah. Yén bébék sing ama yéh. Bedak. Bungut iye. Aduh, bahasa Bali lotok, bahasa Bali. Kalau pisang bahasa Inggrisnya? It is banana. Ulang, baru kamu, baru kamu. Pisang. It is banana. Buah pisang. Banana fruit. Pohon pisang. Gedebong. Cai matakon kok punyané. Bén mani daun pisang, it is keraras. Tapi kan kéné, Pak. Bukan dilah nas cang aja bahasa Inggris. Nu jambul cén besibak nih. Tapi kéné, Pak, jadi nih artinya Bali TV memang betul-betul cinta akan seni budaya Bali. Ci jak cang sebagai seniman diberikan juga tampil, artinya itu suatu kebanggaan menjadi masyarakat bisa menghibur masyarakat Bali pada umumnya. Iya. Eh, Pok, amun melajah né seken pelajin. Oh. To bahasa sing maan pipis to. Ané maan pipis apa to? Bahasa Jepang, bahasa Inggris né seken pelajin, pang maju pariwisata to né kéto pelajin nembé ngangin ngaung bahasa Jepang tain cicing kéto to. Adané cang pang mati nih mic nih. Nah, ya ngomong gén. Oh, ngomong gén. Nyaman ci ja bén ci. Nah, kau kecak, dong, kamu kau kecak lu nah. Nu hidup yo. Nu, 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 nu. Bro. Adi angklung gamelanné. Arda sedeng ira mantu. Angklung gamelan. Oh, inggih, Ida dané titiang sareng sami. Ngiring ngambil penusangan duéné mangkin. Riantukan iriki sampun wénten bangké majujuk. Inggih. Ida dané titiang sareng sami sané wénten iriki ring Art Center. Sira ja niwikan-wikan sakti-sakti anésti aneluh anerang jana. Rarisan kawisésan drué niki sampun wénten watangan majujuk. Kilang-kileng bangkéné. Tumbén jani ada bangké kilang-kileng. Bingung bangké. Bingung bangké. Dija ada bangké? Cai. Oh, cang. Malah cang kipek-kipek. Takut cang nyanan pesu cang tomplok bangké. Aduh, unduk bangké, tomplok bangké. Tapi penabuh luar biasa. Penabuh? Bé tawanga pragina tua. Gamelané? Angklung. Sisan ke dalam puri. Penabuh dueg. Ulian cai ngorahin tawang. Karena penabuh, karena generasi jauh di belakang daripada saya. Ya, gue, Lin. Harusnya Anda hormatilah orang tua. Anda ada berkat siapa? Karena orang tua. Nah. Lék-lék mara tua angklung gamelan. Kadén bé mati né. Nak mara lakar duén. Kondén. Baru mara lakar. Oh. Da kétoang sing ada lakar, Dén. Masyarakat khususnya penonton masih tetap mencintai Petruk untuk tampil, tawang. Nah. Cai ngorang cang bangké majujuk. Benar. Saya terima dengan lapang dada, saya tidak mau akan ngadakan kebencian atau balas dendam, tidak perlu. Ah, benar. Né mapan ada petangtang bangké majujuk. Benar. Né ané tampil apa né? Bondrés inovatif Bali jani. Oh, bondrés inovatif Bali kini né. Oh. Adi ngaba bangké majujuk? Pang lengkap ida dané manonton. Oh, lengkap. Ada drama tari, ada drama gong, ada calonarang, bangké majujuk. Pang lengkap. Pang lengkap. Keliru Anda sebagai seniman. Tadi keliru. Anda figur publik. Jangan Anda itu membingungkan masyarakat. Kalau memang kita penampilan bondrés, inovatif, segalanya kita gabung, ngléklék ngaba calonarang. Pang lengkap. Lengkap boleh, tapi jangan Anda membingungkan masyarakat. Coba tolong arahkan segi positifnya. Jangan arogan tampil. Ai. Ingetang. Cai ngorang bangké majujuk. Benar. Cang sing kénkén. Nah, itu baru pas. Saya terima. Nawegang. Penonton sané wénten wenginé mangkin, ampura nggih. Nggih. Titiang saking dumun dados pragina ten sombong ten, titiang ten mabekel sesabukan duaning wénten petangtang bangké majujuk. Titiang saking Bangli ngayah mriki nembé mangkin ten mabekel sesabukan. Oyong, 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 oyong. Sorry, sorry. Ngenah, cai kencang. Jo, mara tua da kétoang nah. Ah. Jadi nangtang cai. Kadén ci kénkén nak tua. Umur boleh, tapi pemikiran masih generasi. Cai kénkén, ngorang bangké majujuk. Cang sing sebet. Cai, cai. Kénkén. Yén cang idik kénkén nah. Oh. Alih. Léaké mu. Cai nangtangang apa orang ci to misi nyén ané dueg misi ngeléh celana. Adi ngeléh celana. Men apa orang ci? Anésti nelu terang jana ngeléh celana. Anésti aneluh anerang jana. Apa madan kéto? Ngeléak. Ngeléak kéto ngorang, da misi ngeléh celana kéto. Cang sing kéto sing. Hah? Mumpung ada petangtang ci nah. Nggih. Dumadak, pang suéca. Hah? Ida Betara Sakti. Nu lédang kén cang pang nu idup mapan ada petangtang jani ngorang ada bangké majujuk. Hah? Cang idih kén cai. Hah? Nyén ja ada. Dong orang mara melajah. Nyén ja bisa ngeléak. Hah? Orain, mai jani. Amah I Pétruk. Cang nak bung ngiringang dané jero gedé Lempuyang né ngawag-ngawag. Nah, kalau cang kendang enak, cek adih léaké, aku udah ada léak di Badung, di Denpasar, onyang orain léaké mai amah I Pétruk jani. Enak. Héi, orang alih léaké. Jani. Sing dadi bin mani. Adi harus jani. Hah? Adi harus jani. Bani léaké mai amuné ramé. Eh, padahal cang majajasan adi mengundang léak. Bingung adi. Lemo tidong tua. Mai alih jani amah I Pétruk, yén sing léak pengeng apa alih mai. Moné ramén ida dané mah jeg-jeg banjar dini sih. Si misi ngundang léak. Cang penyesan adi. Cai bes léwatan angtang. Péh, mara cang matur kén penonton, nawegang penonton sareng sami. Titiang saking Bangli ngayah mriki ten mabekel sesabukan mareket meneng ida dané né. Engkén artiné? Jeg serem penampilané. Wah, sing mabading nyén. Resem dadi dia. Cai bes magenah makaé. Cai makada kéngkénan. Sing ngundang léak. Oh, orang bangké majujuk ada. Ya drama hidupang kéngkén guna. Hah? Drama. Drama. Oh. Mula saja drama dini suba di apa dané di Art Center ini. Dini penampilan drama. Oh. PKB bulan Juli yang lalu. Oh. Semua kabupaten ngirim drama, berarti drama masih tetap eksis, dicintai oleh masyarakat Bali, tahu? Makejang. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Men, pidan? Pidan 30 tiban dadi pemain drama. Laris tuh, aja laris. Laris peteng lemah. Men jani? Sing ada ngupah. 30 tiban laris. PKB cang sing taén ada ngorahin. Sing ja orahin cang sing ja ngigel sangetang. Sing ngigel? Dadongné jangkutin. Nu ngidang. Adéng-adéngin. Apa ada bekelang ke dalam puri mani. Drama ranci sada ngalih. Hah? Memang. Kenyataannya. Saja kenyataan. Oh, pidan. Kurang lebih sekitar 15 tahunan sing ada ngalih drama nih. Oh, lian nyaman cini telah sing nu. Mula saja. Itu orang ci pidan. Fakta berbicara. Oh, drama sing ada ngalih. Biasa, bukan rekayasa. Nyamuk telah mati. Mau berangkat. Sing ada kéto. Sing ja ulian timpal cini telah mati, sing ada ngalih drama. Man. Drama nguluk-nguluk, sangkal sing ada ngupah, sing ada ngalih 15 tiban. Nguluk-nguluk. Hati-hati Anda berbicara. Engkén? Cang idih kén cai. Tolong, sebelum kita berbicara, berpikirlah secara positif, tawang. Cang bu positif munyin cai. Positif bagi Anda, tapi negatif saya sebagai pelaku, tawang. Mula seken drama nguluk. Drama nguluk-nguluk muntuh makelon ngigel ajak. Mai nih penampilan Bali kini, cai jeg sanget ngorang drama nguluk-nguluk ah. Tolong jangan memancing emosi bagi saya, tawang. Mula seken drama nguluk-nguluk. Cang sing nyak, cang miagan. Oh, kena sini. Ulian cai mun nemunyi nih tem individu masing-masing ci jadi jak-ajak cang magocoh pang sing banjar terlibat, cang sing nyak kéto, tawang. Begitu. Ci ngorang drama nguluk-nguluk. Bener. Buktiang. Engkén? Amen sing ngidang muktiang nih masyarakat penonton pencinta drama. Amen sing ngidang muktiang laporang cang. Dija nglapor? Di anu, di Mores. Oh, di Flores, Flores. Sing. Nih inané di Molda. Polda. Eh, di Polda, di Polda. Laporang cang. Drama nguluk-nguluk. Cang sing nyak main hakim sendiri. Laporang alih polisi juk cang di. Ajak polisi tangtang cai. Ida dané anggon saksi dija cang sing ngidang muktiang drama nguluk-nguluk. Hati-hati nah. Nah. Ngomong amen sing ngidang muktiang. Bener. Pang sing cang ada biar penegak hukum polisi pang nyemak. Jaga alih juk cang di. Cai patuh. Eh, cang sing milu-milu cang. Drama nguluk-nguluk. Apa buktiné? Buktiné. Dah mancing emosi nah. Cang raja muda, cai tuan putri ngeroman di taman. Adi cingakin di tamanan beliné péh liu kupu-kupu pas liwer karan pepeteng ija ada kupu-kupu men. Uluk-uluk drama. Alih Flores, alih Flores. Prodane, prodane, orang. Pindah mai raja muda. Adi di taman beliné ada telaga, péh béné liuné karena penonton masih bé orang ci. Oh. Nyak di pura ada bé anggon udang anggo kebaya. Eh, 15 tiban ci nguluk-nguluk, eh. Ada, uluk-uluk drama. Ada. Teka raja tua ciné. Paman, paman Patih Agung, ajak yo ka alasé, matiang yo. Teka patih ciné pasangné gedé majalan. Karan Nutila dini dia ada Chandra masih alas orang ci. Ada alas misi karpet. Ada alas misi penonton li. Uluk-uluk drama. Enggang, yo, enggang, enggang. Alih Flores lapor aja. Ya, inggih, Ida Dané sareng sami. Puniki sampun sisan grubug nguluk-nguluk. Eh, melang bengong ya bengong. Polas tiban nguluk-nguluk. Eh, mau tukang nguluk-nguluk sih. Doag cai. Mune ramen penontone ngidang ngematiang pragina wayah. Jak sing ngidang ngomong cang. Pang brek kadang cang sing kemu jawaban cine. Cang heran ken cai. Begitu. Tumben. Ha. Biasa, di mana pun pertandingan kalah menang itu biasa. Nah. Saya kalah, saya akui dengan lapang dada disaksikan oleh masyarakat penonton. Oh. Tapi saya tidak mau akan mengadakan balas dendam. Nah, pas. Benar. Tapi Anda menang, dapat dukungan, dapat respon dari penonton. Benar. Jangan sombong. Mungkin. Kemenangan Anda di mata saya kecil. Drama nguluk-nguluk. Nah. Aget sing ada batako dini. Yen ada batako bungut cine kedo mesti batako tau. Eh, dia ke Polres ngelapor. Men? Oh, polisi abes. Polisi abes. Nih di Kota Denpasar nih. Be, Poltabes, Yan. Mara menang, mara menang makalukan munyin cine. Poltabes. Orang Poltabes abes. Cang orang-orang ke Polres. Dia aja keto. Ini kan lais drama. Cang yakin. Pasti lais. PKB bulan yang lalu penampilan. Mungkin berikutnya 2016 PKB pasti Drama Gong akan tampil. Drama Gong tetap eksis. Pasti laris. Cang yakin. Men di laris itu hidup, Cidruk. Nah. Petakon ci. Kayang lais boya di dalam puri. Nyén ajak ngigel. Eh, Yan. To ada nasi bin telung kotak. Ah, to. To cang lah domane. Kena cine? Ya olah cai jeng amah nah. Man? De cang kene anga dini nah. Jak beneh kemu lakuan ci cang kija sing ngidang berkutik tau. Yang keto carane pelih bener. Benar, dene kan nu kesempatan, nu hidup nih begini ya. Nih, nih. Bani begitu di Dewa Yang, ingin ngomong. Dija? Di dalam puri. Dalam puri. Dalam puri? Oh. Sing taen kemu? Cang bo taen kemu. Man. Adi bisa ci dini? Eh, tolak ke di dalam puri. Adi tolak. Adi bisa tolak. Apa sebab? Hah? Di dalam puri sedang direnovasi. Ada. Kadang ai pempek. Man, man, dana bansos itu. Dok keto angon ake. Ya. Jani kengken. Do, nak keto. Iraga sebagai seniman, figur publik, menghibur. Menghibur. Jangan kita, jangan kita saling menghina. Mari kita turun ke bawah mengadakan pembinaan benahnya. Jangan saling pukul. Turun ke bawah. Mari kita rangkul mereka. Jangan kita saling paksa. Lebih baik kita perkosa. Kene baong sekok nene-nene. Perkosa. Tidong tua imang ke dalam puri perkosa cai. Perkosa. Jelek, negatif, kriminal, wanita jadi korban. Jelek, kriminal, wanita korban. Oh. Cai lah hitungannya. Oh. Maksudnya kengken? De cang, biar tua tetap masih jiwa muda. Hah? Bukan apa yang kita perkosa. Apa? Yang perkosa? Masyarakat kita perkosa. Apanya? Satu, kebodohan, kemunduran, keterbelakangannya kita perkosa. Jangan sampai ditipu oleh kepentingan individu masing-masing bangsa cai. Jatine, yen ci pang sing raga saling kene nih, ajat lu raga ada memarekan mamajak dija, penting nih. Di puri, Puri Dur Mengalo. Dija? Puri Dur Mengalo. Nah, nih mulai jelema nguluk-nguluk nih. Apa napi ada pernah ada dane penonton niki cang nguluk-nguluk niki. Paran Body Art Center Dur Mengalo. Wah! Amah kang ibune ya. Orang. Bangke cai. Oke, oke, Kak. Iya, saya pantai-pantai. Amone lingane ngalih. Ini dong. Cang orang nguluk-nguluk. Uluk-uluk engken. Yo, nguluk-nguluk lo. Engken lo. Mana jani dija ada nih? Di Mengalo. Karan Body Art Center Dur Mengalo orang. Weh, amone lingane ci ngalih pesilih. Di satua, di satua. Aduh, ngomong kéto mara. Né Dadong koordinator né, mang satua. Oh. Dadong uluk-uluk né. Dadong. Dadong. Eh. Anak undana ngomong ci ada. Dadong. Sing kéto, Truk. Satuané di dija mara orang ci? Lur Manggala. Lur Manggala, Ida Sang Prabu Brajanata. Oh, Sang Prabu di Tabanan Bajranata. Adi di Tabanan. Men Bajra. Di Lur Manggala. Lur Manggala. Dan Sang Pabruné, Prabu. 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 Oh, Sang Prabuné. Brajanata. Brajanata. Makato. Né satua sing nguluk-nguluk. Sing dayan sini. Nak tua ngumpanin ngelek-lek, anak muda jangan terlalu egois, tawang. Umpanin cepok, seret, nemblas, padak, nes. Mapan rajan cai nak sungkan-sungkanan. Maksud? Lakar nyarengin swayambara. Bener, Cok. Oh. Kar milu sayembara rajan cai sungkan. Sungkan. Sungkan, alias resik. Ida Sang Prabu Brajanata sungkan. Sungkan. Punapi mangkin to undangan swayambara ring Puri Suryantara ten nyarengin. Eh, men matur mangku Puri. Mo? Jani kéné caran, lan itungan di puri. Di puri, tunas. Aja pernikahan idané. Bener tunas ledang ida. Tunas ledang idané. Bakal dekat cang matur. Pokokné dong, bisa keur berangkat mewakili. Oké, dan apa aja titah Ida Anak Agung gitu margi. Nggih, durus-durus mangda sami mamargi swayambara durus tangkil ring Ida Sang Prabu.